DCGB 729 kHz. Enon sa Bareta, Enon sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga kababayan, oras natin alas 10:33. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga namamaan, makisumaro sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na ilalauman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Mga tugang, good morning. Good morning po Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa Aramon niya tungo niyan pong aldaw na ini mga tugang nin Webes. Petsa 27 na sa bulan kan Agosto 2026. Sarong simana na sa namasirip na papadyon si Kuya Joe. Si Jose Marichan masirip na. Good morning po, bare months na ha. Good morning, ako pa ang sunod Mardila daing iba sa rit sa Navirodian. Iba na kita hanggang alas 11 lang. Tawebis po ko niya pag alas 11, papasok po ating friendship from DNR Regional Office number 5 para sa programang Kapalibutan Tatamanon Ta. Para ma-update po kita ka mga pinagigibong mga lakdang, mga programa, mga proyekto kan DNR Regional Office number 5 to protect our environment. Kasarabay na po dyan ng mga pagpahayag kan mga layes namin na gobernar para po dahil kita makalapwas sa mga ipinagpapangalad kan lay na dapat natong sundon para po sa pangataman sa palibot. Ha? Nataway lang po ka mo dyan. Mendes tantong lado technical, kasabay natin si Kuya Juna Police. Yaon man si EJ Bremen at saka si Jerome Nico Martinez sa po mga IT sa social media department. Sina Jenny, si Shara May at saka si Nicole sa newsroom. Yaon man sa luwa sa Mega Force Patrol sa palagos ng pangalap ng mga istorya para may balang ibog sa manuas mapukaan mga turog sa pansitan. Good morning kamading Cor Balaoro. Siring man kay Gerald Aranya, good morning. Good morning man mga tugang kay partner King Rinaldo dyan po sa Bunker Hill. At saka siyempre kay Kuya Bob Candano at saka kay Bing Ben Boris dyan po sa First District. Yan, Tabaco and Balilipot area. Kaya ka boss, mga tugang, good morning man sa Australia, sa Queensland kay Sir Jeff Santos. Bayan na dahil ito magparalo ito kasi bago pa na si Baby Angel. Importante po mga bareta ang mga makakalap na to. Ali po sa luwas, Baby Angel, good morning. Please come in. Yes, good morning Sir Mar. Good morning sa tuyong mga paraantabay sa mga dugang tapang bareta. Makalihi Sir Mar ang tulong bulan na napaglapag kang sospek kung narunduan mo Mar sa panghabas dyan sa laog kang St. Gregory the Great Cathedral dyan sa Old Albaya Cathedral o Albaya District. Naarestar na Sir Mar ang tuminabag
sa duwang gold-plated candle holder at sinsarong laptop na nangyari kan Mayo 19, 2026. Doon kay Legazpi City Police Station, Officer in Charge, Police Lieutenant Colonel Arthur Aldin Balagat, ang suspetsado ang tignigbida Sir Mar bilang si alias Bunso, 20 anyos, sarong helper ini Sir Martin sarong funeral parlor at residente kan Barangay Rizal, Legazpi City. Inarestar ang sabing persona sa kusugan mandamiento de aresto na ipilawas man kan korte kan Agosto 25 dahil sa kasong robbery kung sa ina sa 48,000 pesos ang tigrekomendar na piyansa para sa iyang para mientras na libertad. Kung matatandaan ba kaya Sir Mar, magahon kan Mayo 19 kan mahiling man sa mga CCTV footages na itong persona nga suspetsado na naglaog sa sarong edifisyo dyan sa may kanto ka na nasabing simbahan. Inibag ka Sir Mar na nakasarado ng sarong bookstore dyan. Naghiling ini Sir Mar na naglakaw-lakaw dyan sa may parte kan Legazpi City Hall. Nahiling pa ini Sir Mar na nagsakay sarong motorsiklo. Saka naman ini Sir Mar na nagbalik dyan sa bookstore. Asin duman naman hinabas ang nasabing mga gamit. Saka nagdulag pa si Siring sa Barangay 13 Ilawod West. Mantang sa follow-up investigation work ato Sir Mar kan Legazpi PNP, mismong itong motorsiklo na sarong habal ang nagserbi man at testigo asin ipigturo kay ni Sir Mar sa lugar kung saan nga dinara itong gamit. Alagad Sir Mar sa konfirmasyon ta asin pakikipagwaron ta kay bagong COP dyan akan Legazpi PNP, sabi niya Sir Mar walang na-recover doon sa mga ninakaw. Ayun, dahil ang na-recover sa ninakaw. Sir Mar. Aha, okay. So ano na ang disposition ninda dyan sa suspect? Ana disposition Sir Mar, presente ining nasa kustudya mo yan kan Legazpi City Police Station, mantang nakatalaan man ining ihampang sa korte. As in, after kayan Sir Mar, ibabaliw naman ini kung di ini makapagpiyansa ni na 48 million pesos, ibabaliw na ini dyan Sir Mar sa Legazpi City Jail. Ayun, so ano daw na ebidensya ni ipipresentar? So, kunyan, so nakailing. Opo, may mga sworn statement na baga Sir Mar na nagapahayag man in interest itong sumismong habal-habal driver dahil inat baga Sir Mar matatandaan ta. Na paghuhuna Sir Mar kan mga otoridad, ito ang way vehicle kan posible ngay ang pagtubod ka kasabuat itong kasabuat. habal-habal. Pero kan natuntun ito Sir Mar ka itong mga otoridad dahil sa dyan ba kaya Sir Mar sa may Albay Cathedral, talaga may mga nakaparado dyan ng mga para habal-habal man. Ito pala Sir Mar, nagpasakay itong nagsakay itong suspetsado asin naglibot man sana Sir Mar digdi sa Legazpi, asin nagbalik man gararay dyan sa may sarado na tabi Sir Mar na bookstore, asin duman naman Sir Mar itinabag itong mga bugtakan Sir Mar ni kandila na ang kada sarungan ka ito kantidad 10,000 pesos asin ang laptop. Ang nangyari, nagduwang bisis pala. So Sir Mar, primero nahilig duman sa footages na naglaog nito duman Sir Mar inot. Tapos naglakaw-lakaw siya duman Sir Mar sa may City Hall, wala pa man kibitit. Kaya lakdang ngunyan ang kaya maray na barata Sir Mar dahil na-arrestar na ini and ang makamundo lang dahil dahil na po na-recover itong gold-plated na candle holder maging sa laptop duman bagay ni Sir Mar sa may chancery. Yun, na-dispose na garo tamayo pa. O halo yun kaya Sir Mar. Kaso mandamiento de arresto ang petsada Sir Mar Agosto 25, the other day lang. Iyo, okay, sige. So yan Sir Mar, ang mga informasyon taman hali dyan sa luwas, sabi sa ito ang PYZ and the President sa Barangay Oro sa Legazpi City, Enzo Mustaza, DCGB News. Thank you very much, Baby Angel. Mga dugang 32 days bago ang filing kan COC sa barangay. Ayan, mga kabarangay tabi, mga punong barangay. Kumusta na kita? Kumusta na so kontrobersyal na yan? Distribution mga tugang kan bagong Pilipinas Barangay Scholars. Yan baga so 5 scholars na itong yan pipilion para talagang masigurong makatapos. Ayan. Saludo kita mga tugang sa mga kababayan niya to, mga barangay officials
na openly mga tugang presentar ninda sa indang official Facebook page. So, pangaran, mga picture, mga tugang ka mga scholars na sabi nga ni ka napili na talagang deserving na mag-receive ng 20,000 pesos mga tugang kada saro to cover the tuition, school supplies, transportation, meals, and other education-related expenses needed to complete their studies. Tayo po yan mga tugang sukunyan. So, nakapalaman sa guidelines. Iyan bagar nationwide yan na roll out, di ba? Para sa mga kababayan niya to. Nahilingani duman sa mga sa mga post ang sabi ang mga barangay pigdirihiran na i-post official or authorized photo documentation, the scholar testimonials, as in maggamit nin program hashtags na hashtag bawat barangay makikinabang and bawat barangay makikinabang. Yan, okay? Hashtag bawat barangay makikinabang. So barangay Pandayan diyan sa Santo Domingo, si punong barangay Joy Bansuela nagpost na pagkatapos si Brad na Gary Ballester San Isidro nagpost naman pagkatapos si barangay captain mga tugang Candel Rosario nagpost na. Diba? Obligado pala kayo i-post na nila at sabi nga ni so mga nagtawan ngaya mga kapitan nga nagtao ngaya duman sa mga kaparientes man sa naninda o kapamilya man sa iuli daanin do. Ang yari iuli dapat na duman sa deserving talaga. Bueno, Joshua Delfino nasa linya. Joshua, good morning, please come in. Yes, Sir Mar. Good morning. Good morning sa mga panasabay. Diretso. May dugong Bicolano pala ni si General Silvio. Correct. Ang mga Silvio mananggad, dyan yan sa may partikan Parakalin Panganiban area. Diyan ba, Sir Mar, ang route niya? Iyo, na-assign baga ako dyan, kaya medyo ko kabisado ko ang mga apelyido dyan. Aha. Bako man na siya bako man siyang foreign sa Bicol. Bako man sa baguhan. Kunyan siya na-assign naman niya, siya. Pagtuloy niya ng balik ni Sir Mar sa Bicol. Siya ang dating chieftain CIDG Cam Norte. Correct. Tapos naging regional director kan CIDG Bicol. Sabi niya kasubago, sinda so nakadakop kay Gilbert Concepcion. Tapos ngunyan, siya na ang regional director kan PNP Bicol. Ayun. So bago siya nilipat digdi, saan siya? Quezon City yata eh. Siya ang district Sir Mar, district director ng Quezon City Police District. From Quezon City's finest to Uragon finest. Correct. Papapalaban. Pero magayon itong sabi niya kasubago, na magtaram sa na ikamota duman ang kukumo. Correct. Yan ang leader. Okay. Na-experience ni Sir Marso Riming. Kaya pagbalik ni Gary may dumanong pa ni Sir Mar, baka sa Karame, tapos pagbalik ng Domingo, dala niya na sa mga gamit para sa Regional Mobile Force Battalion para mas ma-improve da Sir Mar ang disaster response. Ayun, ay very good. Talagang kunyan, kay puwan man talaga ang digditaan, pulis baga, divers naman ang sa indang trabaho. Baka na sa naman na pagbantay sa seguridad at pakipaglaban sa mga gustong magrawraw sa katrangkiluan, kundi pati na sa mga rescue and mga disaster mitigation, kaibanan sila. Tama yan tadi, Sir Mar. Kaya kasubago sa mensahe man ni Police Brigadier General Ercito Miranda, so dating regional director, kumpiyansa sang maray
sa bagong regional director ngunyan kan na PNP Bicol na dakol naman Sir Mar ang mga accomplishmento describe niya nga ninis bilang sarong visionary man. Iyo, tabako man sabi nga ni kan duman sa ano, bako lang da para dakop. kundi nagpapauswag man kang kunyan kan pagkatawo as in ano yan, pa skills, abilidad kan mga pulis, as in pati na sa promosyon, as in siyempre sa kabilugan, ang pagpakaray kan komunidad sa paagikan mantinidong pasi-orden. Roger Kinagtabi, Sir Bar, kaya kumpiyansa maray sa General Miranda na pabayaan niya so Bicol ta inabot na kay ni Sir Mar so edad kan pagretiro. Aha. Ngunyan, sabi ni kaning bagong regional director, si Brigadier General Randy Glenn Silvio, ang kumbaga ang pinaka-expertise niya, Sir Mar, operations buda investigation. Operation, yun ta. Pero IDG, no? kapos na aspeto kan PNP, yung kumbaga mas lalo pang papagayon para sa improvement bigay sa Bicol region. Yeah, welcome RD Police Brigadier General RG Silvio. Yeah. Di ba? RG ang tawag sa kanya sa kapulisan eh. Randy Glenn? Randy Glenn, yeah. RG. Okay. Kaya ngunyan Sir Mar, ang sitwasyon ngunyan sa Laucan Camp Ola, diretso trabaho na ang bagong regional director, tangunyan ongoing na ang command conference. Siya ang presiding officer, gabos ng mga pamayo kan probinsya, kan iba-iba pang mga unit kan PNP digdi sa Bicol. So yan tabi Sir Mar, igwa na kita ng bagong regional director sa pangaran ni Police Brigadier General Randy Glenn Silvio. Okay. Yan Sir Mar, ang sitwasyon. Josh Babino, DCGB. Thank you very much, Joshua, on a special assignment. Mga tugang kinaraman sa arrival and then assumption of office na. Mga tugang ni bagong regional director ng PRO 5, Police Brigadier General Randy Glenn RG Silvio. Yan. Alright. And then, yan po tabi, duman sa mga kabarangay niya to. Ang bagong general o kaya regional director ng PNP, kasalida po ni Police Regional Director Miranda, Erosito Miranda, na inabot po ng batingting, mandatory retirement mga tugang sa mga uniform personnel. Kaya goodbye na po siya. Okay? So, maali siya ngunyan, nagabot man mga tugang si bagong RD, si RG, General RG Silvio. Okay. Good morning kay Divina Osera, and then si Don Miguel Chiel de Vera. Good morning, Tabi, boss. And nakantabay, sila man si Kagawad Bobby Buedo, kan Barangay Lidong, 430 Kilo 09. Yeah. Mga pag-iba natin sa kabalikat CBCom. And happy birthday palan, mga tugang kay classmate Kabats Alex Balyatan, kang Bats 80 Santo Domingo Barangay High School, at saka si ating maintenance dito sa Forbes College, di ba? Si Pading Alex na Balyatan. And then kay Brad Joey Balkin, yan, former councilor Joey Balkin, kaparad natin sa Pi Sigma Kappa natin Paragon. Happy birthday tabi, Brad Joey. Siring man si dati nating kasama sa PBN TV5, si Rosalyn Tiran Pirida. O nasa ano na si Rosalyn? Nasa TESDA na ito eh. Okay, happy birthday tabi, Rose. More life, prosperity, and happiness. Okay, iyo po yan duman sa mga kababayan ta. May mga nagharapot, ngayon Papa Mar, malapit ng Piña-Francia, anong balita? Ay, nagpipreparar na po tabi. Preparado na. Actually, kanakagay baka binasa na sa schedule kan major events, mga tugang, ito mga religious and church-led highlights. Yeah. Di September 1, mga tugang, ibabalyo na so El Divino Rostro from Basilica Minore, pasiring po sa Old Shrine of Our Lady of Piña-Francia. September 1 po yan, 6 o'clock ng gabi. Okay? And then, Iguanin exhibit
pang 5 taon kan man to exhibit sa Robinson's Naga. Iyo po yan tabi so September 1 to 8. Okay? And then ang pagbalyo kay ina from Basilica Minore to Old Shrine, gilibong po yan September 11, 3 o'clock in the morning. And then yung pigalat yung traslasyon, procession, ito bagang pagali duman sa Our Lady of Peña Francia Cathedral, Old Shrine, Our Lady of Peña Francia Old Shrine, ibabalyo po siya duman sa Naga Metropolitan Cathedral. Tamay-stay siya duman para pagpit sa 19, lilibong po yung fluvial procession from Naga Metropolitan Cathedral para to Basilica Minore sa paagi po kan Naga River. So yun po yan tabi, So September 19 ang fluvial procession. Okay? Ang traslasyon September 11. O yan po duman sa mga devoto, mga tugang ni Our Lady of Peña Francia at saka ni El Divino Rostro. Mga tugang. All roads leads to Naga City na naman. Pag September na. Okay po, tabi. Ayun, dakol pa yan ang mga activities. Kasarabay na po siyempre sa mga sa civic naman. Diba? Yung military parade na pinagdadayo, mga tugang, as in pinagkapartisiparan ka mga eskwelahan. So yun naman po yan tabi ang mga naka-schedule na gigiribuhon pag-abot po kang aldaw. Okay? Papa Mar, kumusta po yung pinagbabantayan na bagyo? Ayang sabi po, mga tugang, yung LPA sa luwas kang par, katamtaman sa nadapo ang tsansa na maging bagyo. Medyo malayo ito. Nandun po ini sa may east of Northern Luzon, mga tugang. Pero, ang magiging epekto kayo ni guguyo dun papadyon sa bagat. Kaya may paros-paros na nga naman. Natural, pag ginuyo na nga bagat, may kakibat na uran. Kaya, ngunyan pong weekend, sabi kang Pag-asa, pasiguro sa nakita. And let us pray for, yung mga tao duman sa Nepal and Tibet. Grabe ito yun na nangyari sa Nepal. Kasuod dahil mandang uran, bigla na sana na rinangka o may sarong sadit-sadit na banwa na puna sa banwa. Kang grabing tubig pagkatapos kakasarabay sa dugi. At ang sabi, nagkaigo ng avalanche, kasarabay sa yelo, buda so natupag na dakulang bundok. Ang sin mga gapo, dahil sa paglinog and then luminigi duman sa salog. Di nasaran sa salog. Garo na tipo naman, nabutok garo. Tapos ka nabutok duman, dahil kinaya na kang pursa, rin ang kaob bababa. Isus, maski ngaya ka dumalagan, dahil ka ngaya makaligtas digdi. Tapos sabi ka mga scientist, kasi nag-observe duman, may halo na tubig buda, dugi, nagaro ngaya ka siniminto. Sus, Mario, mailing mo na so video na primerong rangkaob talaga na pinailing naman sa CCTV, baka irakon, nagdadaralagan. Good for those people, mga aki, mga nakasakat sa itaas, sa bulod. Yung mga nakaligtas ito. Pero kusangon nyo may mga pigara na patabi. So yan, ang ang mga, sabi nga ni kadipisilan mo yan, ang realidad, mga tugang na day oras na pigipili, mga tugang ang disaster. Kaya dapat handa kita pirmi sa mga hazards na pigkakampang ta, na dapat yan maging disaster. Okay? Pangatamanan tayo sa itong kapalibutan. Catherine Gomez Rodeta, good morning. Oy, Catherine, happy birthday tabi sa imo. Praying ngaya for Nepal. Yan. Kuya Bob Cantano, continuous monitoring ngaya may bagyo o daig. Yan. O, paano tabi? Maduman ako ta. Oras na mga tugang para taon niya ito ni Dalan. After the news break, ang programa mga tugang kang Dean Original Office number 5, Kabalibutan ta at Tamanon ta. Sa pangarang kabilog na tropa, hindi po si Mardila. Thank you for giving us company. Wala pa ako bukas on official leave po si Papa Mar. Magkita-kita tayo September na. Thank you and God bless. Kung kita nagmamahal. Ring, ring, go away.
Ubo ng bata?